Muy buenas tardes, nos encontramos en la ciudad de Nueva York, Corona. Corona en Astoria, ¿no? Astoria, pues. Astoria. Esta tarde haciendo unas prácticas profesionales aquí con los grandes técnicos de la refrigeración. Ingeniero Bimbo, que tenga un feliz año. Después de... A los años que vengo a trabajar otra vez con el ingeniero. Del año pasado, ¿ah? Del año pasado. Qué bueno, pues, ingeniero. Aquí trae un alumno. ¿Cómo se llama usted, licenciado? Christopher. ¿Ah? Christopher. No te puedo creer, Christopher también viene ya con ganas de aprender este oficio y va a llevar pronto las clases. Así tiene que usted también aprender a este precioso y grandioso profesión de la refrigeración y el aire acondicionado. En esta tarde vamos a cambiar este compresor de la marca TQC. De conseguir. 2 horsepower. 2 caballos fuertes, sí, aproximadamente. Acá tenemos la descripción del modelo y el number. Modelo, aquí lo podemos ver. El modelo es AWA 7515ZXD. Lo que nos indica y nos describe las dos primeras letras es la familia. Una familia AW. La generación A es la primera generación. Número 7 es la aplicación. Este se va a aplicar para una temperatura media. El 5 es los números de cero que va a tener el número 15 que le sigue. Entonces en este caso tenemos 15. 5-0 vendría a ser 15.000 BTU. 15.000 BTU es un aproximado de 1,5 caballos, licenciado. 2 caballos más. 2 caballos, sí, porque tiene 2 caballos. el rendimiento realmente no es el que lo describen ahí. Siempre hay que tener en cuenta que el rendimiento es 70% Sí. o 80%. La Z es del tipo de refrigerante, en este caso el 404A. XD es del voltaje, y en este caso 208, 220. Entonces tiene que aprender a saber que esta descripción de aquí le indica el tipo de compresor y para qué sirve. Me ha tocado alguna vez de que lo han cambiado la aplicación y he descubierto que inclusive para aire acondicionado. Entonces yo me doy cuenta por el 7 que es la aplicación, ¿ya? Porque hay aplicación 5, aplicación 4. Siempre que cambie un compresor, licenciado, tienen que cambiarle el filtro secador, que lo está haciendo ahí el licenciado cambiando el filtro secador. Eso es lo primero que hay que hacer siempre que usted va a cambiar un compresor, no se olvide. Es de ley cambiar, aprovechar para cambiar el filtro, ¿ya? Y también en este caso, este compresor viene con una válvula diferente que la que tiene ahí. Es de una válvula de servicio que se llama válvula King o válvula Rótalo, que va ahí. Nosotros hemos soldado la unidad, la pieza aquí con soldadura especial de plata para que pueda unirse este material cobre con este metal blanco que encontramos acá. Le hemos soldado en una forma vertical para que pueda entrar la soldadura bien y quede herméticamente sellado. Este es uno de los puntos que siempre cuando lo soldan pues queda malo, pero ya nosotros lo hemos recortado aquí, lo hemos soldado en una posición vertical y ahora pues seguimos. Esta válvula tiene 3 posiciones: back seat, middle seat y front seat. En este caso, cuando la ponemos en back seat, cortamos la comunicación con la manguera, ¿ves? Aquí. Y nosotros tiramos toda la llave para atrás, como dice mi amiguito boricua, para atrás. La válvula back seat, cerramos la válvula donde se coloca la manguera. Si lo tiramos hacia adelante, cortamos la comunicación con el sistema, ¿ves? Front seat. Y si lo dejamos en la mitad, entonces hay una comunicación con el servicio, con la válvula que comunica con el sistema, pues, ¿ves? Entonces tenemos que tener cuidado, ¿ok? Es muy importante que ahora al terminar de soldar, nosotros vamos a terminar de soldar, le colocamos la empaquetadura correspondiente que va ahí, ¿ya? Una empaquetadurita muy interesante y no la pierda, porque sin eso hay liqueo. Esto se coloca acá cuando le dejemos ya el tapón, ahí la vamos a colocar anteriormente para que no haya un leak. Entonces tiene que tener cuidado siempre que cambie un sistema de este tipo de compresor. Pues la lectura para la compañía TQC
o Tecumseh como le llaman. Entonces la primera letra es AW, entonces significa Mira lo que voy a hacer. Yo voy a desoldar aquí. la familia. Tú la haces. La letra A, la generación, primera generación. 7, la aplicación. En este caso 7 es para refrigeración. El número 5, el número de 0 que va a tener las siguientes dos cifras, que es el 15. Son dos cifras, sería 15.000. Un caballo de fuerza es 12.000, pero nunca rinde 12.000. Entonces, supuestamente, este compresor es de 2 caballos. ¿Okay? La Z, refrigerante, y ya sabe. Entonces, estamos desde la ciudad de Nueva York ya en este año nuevo, tratando de ir con los licenciados. Viene ya el licenciado experto. Y acá tenemos el prospecto Christopher, ¿no? Sí, Christopher. Ya el Christopher también va a llevar el curso, así que invierta en su cerebro y llenes de los bolsillos, licenciado. Todo el año hay trabajo, todo el año. Ya va a soldar el licenciado, va a desoldar ahí la tubería, mucho cuidado. Entonces, usted también puede aprender esta famosa carrera que da muchos beneficios. Yo lo encomiendo, llámeme al 646-940-4677, donde gustosamente lo atenderé. Allen, que es un placer saludarte. Gracias por esa expresión de cariño y reconocimiento. Ya estaremos por allá, por Ronconcoma, próximamente. Acá estamos trabajando en un medio ambiente que no hace frío, al interior de una panadería. Esta es una panadería, estamos en la parte del techo prácticamente, de lo que es la unidad de refrigeración y conservación, ¿no? De las masas. Allá es una panadería, pues no está frío por acá, está lindo. Esperamos que usted también venga a la clase. Un saludo, Natalia, mi querida hermana, me está viendo. Ahí estamos, saludándote en este día bonito, después de cuánto tiempo. Saludos, que Dios te bendiga, te guarde. Ya estaremos por allá, ojalá que este año ya tenga el carro. Ya, vamos a ver. Yo te llamo, saludos. Natalia, mi querida hermana, un saludo grande para ti, que Dios te bendiga, te guarde. Saludos para toda la familia, para todos los sobrinos, para mis sobrinas por allá, Giovanni, para mis queridos sobrinos. Hay un saludo grande también para mis hermanos, mi hermana que está en Italia, también Rosita Tarazona, un saludo grande para todos los sobrinos, para Ricardo, Guillermo Tarazona, Reinaldo también, que se encuentra en Queen, un saludo grande para toda la comunidad internacional y mundial. Saludo Esteban, un saludo, ¿cómo está? Después de tiempo, seguimos en la lucha, ahí está la solenoide, vamos bien, seguimos para adelante. Llámeme al 646-940-4677 y gustosamente lo atenderé. ¿Ya cortó la electricidad, licenciado? Ya, entonces puede mover esa. Vamos a ver, ¿Él tiene un seguro? Todavía no. Sí, bien segurín y licenciado, no se me vayan a lesionar. Aquí no hay ni cómo salir volando, aquí mismo me quedé. Sí, hay que tener mucho cuidado. Ya, mucho cuidado. Bueno, ya seguimos pues con esta unidad de la panería. Mira cómo está llena de polvo. ¿Cuál quiere esto? Muy bien. Vamos a probar si ya está lista la tubería, creo que ahí va a entrar. Ah, perfecto. Y ahí la tiene que ajustar el licenciado con el alicate para la parte, para que pueda soldar bien. Cuando ya le coloque primeramente la primera parte del compresor, ya desconecte el compresor a la parte eléctrica. Yo, ingeniero. Ya. Ya, muy bien. ¿Dónde está su instrumento, licenciado? En la cosita blanca está. Tome ahí. Siempre doble test. Hemos cortado la electricidad, pero siempre nosotros nos aseguramos que no llega a electricidad, porque a veces deja un polo con electricidad y no han cortado los 220. Entonces, siempre previniéndose para que no ahí el licenciado usa su instrumento, va a ver si hay voltaje. También tenemos otro instrumento que nos guía más rápido, un indicador de voltaje o de potencia
se venden separados, pero vamos a usar este instrumento que es muy importante. Usted cuando va a hacer este tipo de trabajo se asegura que la electricidad no está conectada, porque a veces se conecta en un solo polo, uno va, desconecta y esta tiene dos polos de carga, es 220. ¿Ya? Siempre vamos a estar bien segurini. Segurini, licenciado, ¿ah? ¡Segurísimo! Ya, pues, ya sabe. Ahí le pone usted en voltaje, licenciado. Ahí muy bien, tengan cuidado, no se me caiga. Ahí va el licenciado a chequear. Hemos trabajado en vainas más pequeñas. No, hemos trabajado también en invierno. En una época de invierno trabajamos en la calle, pero se cobró. Trabajamos de noche. Es una máquina de emergencia, pero se cobró. Tiene precio pues, todo este trabajo. Saludos a todos los técnicos, amistades que nos están viendo directamente en video directo. Así que ya sabes. Ingeniero, Estamos, sí, licenciado. el negro con el... Negro con negro, ¿tiene ahí? Negro con el tubo puede ser también. El negro con el tubo. A ver si... A ver, ahí muy bien. Conéctalo a una parte metálica, pues. Aquí el mismo compresor. También podría ser, No claro. tiene nada. No tiene nada. ¿No tiene ninguna marca? No. Ok, pues ya. Muy bien. Márquelo. Sí, yo sé, pero tiene que estar seguro. Mira, No, bien. no, El otro polo, tiene dos polos desde, ¿no? sí. Ya, marque el otro polo también. Y los dos polos pueden marcarlos juntos. A ver, conecte los dos politos. Dos cables de ahí debe haber, que están conectados. En los dos cables póngale El azul, el rojo o el negro. póngale el negro con el rojo, ¿no? ¿Tiene rojo? O azul. El azul. Azul, póngale el azul con el negro, licenciado. El negro, azul y verde. No, no, el verde no, el bleño. No tiene voltio. Ya, muy bien. Ya estamos segurines, No licenciado. tiene voltio. Ya, ahora sí. Nada, no hay nada. No tiene voltio. Perfecto, ahora sí puede desconectar tranquilo. Bueno, no podemos seguir más adelante porque ya nos cobra también y vamos a cortarlo porque si no va a ser muy largo. Saludos, hasta la vista. Verde.